Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, ara d-nawi akkagi waḥed 25 dqayeq uqbel ad tebdu temlilit gar la JSK akked l'USM Xancla deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu. Mazal 25 dqayeq akka i d-nniɣ, d amkan anda yeffeɣ-d un live, ibeggen-d belli ur qwan ara yimferǧen akka am timliliyin iɛeddan, meɛna llan quand même kra, balak, balak deg mi d-yella live-nni ar tura, imahat ad adxun. Bɣiɣ kan wen-d-fkeɣ d acu d la composition n l'équipe ara d-ikecmen, anwi d les remplaçants, anwi d l'arbitre, anwi d la VAR, bɣiɣ wen-d-fkeɣ donc la fiche technique akini. Donc akka d-tettwalim, tikkelt akini, Ben Chixa yextar-d ad yessurar Ḥadid deg umkan n Ben Rabaḥ, sin ɣer-s Ḥamidi akked Ben Zayad, Muqeddem, Koni, Ben Dawed, Kanouté, Boudbouz, Boualia, Redjem, Boualia, pratiquement qqimen akk d wid yuraren contre Lmuludya Wehran, pratiquement d nutni i yeqqimen. Les remplaçants, bien sûr, Ben Rabaḥ, Ɛemric, Ouattara, Dris, Ɛaǧuṭ, Cekkal, Mɛemmri, Berkan akked Axrib. Donc le coach d Ɛebdelḥaq Ben Chixa. Ma d, donc akka d-tettwalim dihna les arbitres, l'arbitre principal qqaren-as Ɛezrin, ad t-id-iɛiwen bien sûr Gourari akked Slimani, les juges de touche. Le quatrième arbitre neɣ le quatrième officiel akken s-qqaren d Dexxan. La VAR, la VAR xeyren-d tikkelt akini ad yili di la VAR Awina R akked amɛawen-ines d Bouima. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-fkeɣ, la fiche technique, ad tettwalim akka, ad awen-tt-id-sɛeddiɣ waḥed n 10 dqayeq uqbel ad tebdu temlilit. Ad smektiɣ kan, ad smektiɣ awal i d-yewwi uselway n la JSK, Weld Ɛli Lhadi, di ṛṛadyu tis snat, di tedwilt iwumi qqaren Tasɣunt n ddabex uḍar n Muḥemmed Ayt Ɣerbi. Donc Weld Ɛli Lhadi, Weld Ɛli Lhadi, surfet-iyi, xedmeɣ-d, seddaɣ-d akini d isem-iw. Donc Weld Ɛli Lhadi yesmekta-d, yenna-d, fkiɣ un message clair i les joueurs akked le staff belli timlilit akini contre Xencla ur ilaq ara ad tt-zeglen, ilaq ad tt-rebḥen, il n'y a que la victoire. Donc fhem ya lfahem, kul yiwen amek tura, kam Ben Chixa, yezmer lḥal ad yurar zzher-is di la JSK di lmatch akini, amer ad texṣer, ur umineɣ ara ad as-ǧǧen ad yeqqim, xaṭer ce sera inacceptable. Ad d-fkeɣ kan, llant-d temliliyin iḍelli, Lmuludya n Lezzayer akked Uqbu xedment ulac ar ulac, tagi d iḍelli. Iḍelli llant-d Paradou d Lmuludya n Wehran, mɛadalen sin yiswiyen ɣer sin, CSC terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer yiwen, Magra terbeḥ CRB yiwen yiswi ɣer ulac, ula d CRB atan tečča tiyitwin timeqqranin tineggura-yakini. La JS Saoura i irebḥen timlilit-ines zdat n Lbeyyeḍ. Ass-akini tella temlilit akked la JSK akked Xancla, tella Mustɣanem akked Biskra, Cclef akked l'USMA. Voilà, ad nuɣal akkit imi ara iɛeddi lmatch, imi ara ifak, ad nwali ma d-nexdem en direct, anda ad d-tinim ula d kunwi ṛṛay-nwen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Akka ad yebdu lmatch, ad d-nuɣal imi soit en direct, soit ad nuɣal imi ara ifak weḥric amezwaru akked weḥric wis sin, ad netbeɛ lmatch akini, ad t-id-netbeɛ yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.